Bia kɛ mal kä Nuer Language School channel. Walɛ ŋi̱i̱c kɛ thok naath. Banɛ ŋi̱i̱c kɛ thok naath. Kä mɛn banɛ ŋi̱i̱c gua̱a̱th mɛ, bi ŋi̱i̱c ni kɔn kɛ kuën. La duɔ̱ɔ̱p dan dee raan derɛ kuën kɛ jɛ, ɛ jɛn bi kɔn ŋi̱i̱c kɛ jɛ mɔni gua̱a̱th mɛ. Bɛr ŋuan bäkɛ nyuak yɛ kɛɛl, ɛn gua̱a̱th mɛ bi yɛn kɛ cua kuɛn. Nɛmɛ kuën kɛ thok naath. Kuën kɛ thok naath ɛ jɛn bi kɔn wä thi̱n ɛn gua̱a̱th mɛni. Mɛ nhiam, ti kɔn kɛ mi ca lɛl ɛn ɣöö nɛnɛ. Nɛmɛ ca gɔ̱r di. Nɛmɛ ca gɔ̱r di. Gat cɛ kɛɛr. Gat. Nɛmɛ ɛ gat cɛ kɛɛr, gat cɛ kɛɛr. Nɛmɛ ŋun tämɛ, nɛmɔni ɛ gat, gat cɛ tëëdi, gat cɛ kɛɛr. Kɛ thok naath, cɔali gat cɛ kɛɛr, mi cɛ niɛn i̱ wän. Ɛ mɛrɛ diɛn gua̱a̱th ɛmɛ, gat cɛ wä raar, gat cɛ wä raar. Gat cɛ wä raar gua̱a̱th ɛmɛ lun ɣöödi, lun ɣöö gat jɛn cɛ wä raar lo dɔ̱ŋ, cɛ mi̱th kɛ kuän ɛlɔ̱ŋ kiɛ cɛ luɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ cak, cɛ cu wä raar. La cual bɔn ɛ cɔl gat cɛ wä dɔɔr. Ni cual gat cɛ wä raar kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn. Ɛ nyɔk gat cɛ wä raar bä dɔ̱ŋ dee gat derɛ jiɛɛr i̱ duel derɛ wee gua̱rdiɛn. Cual gat cɛ wä raar. Gat cɛ wä cuuni. Gat cɛ wä cuuni. Gat cɛ wä cuuni. Gat cɛ rɔ dal. Gat cɛ rɔ dal. Mi cɛ wä cuuni kiɛ cuuni jɛ raar dɔ̱ŋ cɛ puɔ̱ni cɛ muc kɛ duɔ̱ɔ̱r ba lar ɣöödi gat cɛ rɔ dal. Gat cɛ rɔ dal. Gat go̱o̱rɛ lueth. Gat go̱o̱rɛ lueth. Gat go̱o̱rɛ lueth. Gat go̱o̱rɛ kuän. Gat go̱o̱rɛ kuän. Gat go̱o̱rɛ kuän. Gat ba puɔk. Gat ba puɔk. Gat ba puɔk. Gat ba tuaac. Gat ba tuaac. Gat ba tuaac. Gat go̱o̱rɛ niɛn. Gat go̱o̱rɛ niɛn. Gat cɛ niɛn. Gat cɛ niɛn. Gat cɛ nyuur. Gat cɛ nyuur. Gat ca cɔc. Gat ca cɔc. Mi ca wä gat ca cɔc ca la̱th mua̱a̱l i̱ wëë raar. Ba la̱th mua̱a̱l bɛ nyuur ka mua̱a̱l da̱ŋ rɛw. Ba gat ba kulɛ kueŋ dɛɛrɛ. Ba thar ba kulɛ kueŋ kä wäth raan, bi piny mi bɛ kulɛ jɔɔc, bɛ kulɛ wee raar thi̱n la cɔal kɛ gat ca lɛli, gat ca cɔc, gat ca cɔc. Gat cɛ tɛɛth, gat cɛ tɛɛth. Gat cɛ tɛɛth, mi ɛ gat mi dɔ̱ŋ ŋot kɛ kuɛɛ jɛn jälɛ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, cɛ cu tɛɛth. A jɛ luɔt kɛ mɔ gua̱a̱th ɛmɛ. Banɛ lo̱c jɔk kɛl kɛɛli kɛ ɣöö bi kɔn mi ji̱ di̱t bi kɔn ŋa̱c duɔ̱ɔ̱pdan dɔ̱ŋ dee raan dee rɔɔdɛ kɛp i̱ kɛ kɛ jɛ, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dɔ̱ŋ dee thok naath dee ri ŋa̱c kɛ jɛ. Bi kɔn nyɔk kɛ mi tuɔɔk kɔn gua̱a̱th ɛmɛ, nɛmɛ cuali di, nɛmɛ cuali gat. Nɛmɛ cuali cɛ kɛɛr, gat cɛ kɛɛr, jɛn kuëndɛ nɔ. Gat cɛ wä raar, gat cɛ wä raar. Gat cɛ wä cuuni, gat cɛ wä cuuni. Gat cɛ rɔ dal, gat cɛ rɔ dal. Gat go̱o̱rɛ lueth, gat go̱o̱rɛ lueth. Gat go̱o̱rɛ kuän, gat go̱o̱rɛ kuän. Gat ba puɔk, gat ba puɔk. Gat ba tuaac, gat ba tuaac. Gat go̱o̱rɛ niɛn, gat go̱o̱rɛ niɛn. Gat cɛ niɛn, gat cɛ niɛn. Gat cɛ nyuur, gat cɛ nyuur. Gat ca cɔc, gat ca cɔc. Gat cɛ tɛɛth, gat cɛ tɛɛth. Di thok Nuɛr di ri ɣɔn nɔ kɛ kuëndu, kɛ do̱p rieni thok naath. Ti pay kɔn kɛ nɛn gua̱a̱th mi cual kɛ kɛn ɣöö kɛn kɛ do̱p rieni. Do̱p rietni thuɔ̱k naath. Cual kɛ kɛ nɔnɔ. Cual kɛ do̱p rietni thuɔ̱k naath. Ɛn banɛ nyɔk kɛ mi jɛ kɔn kä kuën dɔ̱diɛn. Cu jɛ pär jɛn ɣöö ji̱n bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuer Language School Channel kɛ ɣöö bi tin kɔn ŋi̱eec ɛ gua̱a̱th mɛ bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Mi ti kɛ suggestion kiɛ mi tëë mi derɛ lar, gɔ̱r piny gua̱a̱th mɔ, banɛ jek kä ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn.